Господь з вами. Давай благословить самого Твого, Отець і Син, Святий Дух. Тривай в мирі Христові. Antonie, przychodzimy, aby przez Twoją przyczynę i orędownictwo zanosić do Pana Boga nasze modlitwy, ufne prośby, błagania i aby przez Ciebie uwielbić Boże serce, aby oddać cześć Najświętszej Maryi Pannie. Chcemy dziękować za wszystkie otrzymane dary i łaski. Modlimy się za nasz Kościół, za naszą parafię, za kaplanów, braci, siostry zakonne, za seminarium, za Dom Miłosierdzia, za ludzi starszych, chorych, strapionych, opuszczonych, za dzieci i młodzież, aby rosli, rozwijali się w blasku Chrystusowej światłości. Prosimy Cię za tych wszystkich, którzy błagają o odnalezienie rzeczy zgubionych, a zwłaszcza, abyś każdego z nas zawsze mógł znaleźć dla Chrystusa i dla wiecznego zbawienia. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Ojcze z nieba Boże, Synu Odkupicielu Świata Boże, Duchu Święty Boże, Święta Trójco Jedyny Boże, Święta Maryjo bez grzechu pierworodnego poczęta, Święty Antoni, chwalo miasta Padwy. Święty Antoni, przyjacielu serdecznej Dzieciątka Jezus. Święty Antoni, wierny synu świętego Franciszka. Święty Antoni, mężu świętej modlitwy. Święty Antoni, perlo ubóstwa świętego. Święty Antoni, lilii oczystości. Święty Antoni, wzorze posłuszeństwa. Święty Antoni, zwierciadło cnoty. Święty Antoni, milujący życie ukryte. Święty Antoni, gardzący chwalą ziemską. Święty Antoni, żarliwy apostole. Święty Antoni, gotowy na męczeństwo za wiarę. Święty Antoni, filarzy Kościoła Świętego. Święty Antoni, przewodniku dusz. Święty Antoni, gorliwy krzywicielu wiary. Święty Antoni, nauczycielu prawdy. Święty Antoni, skarbnico Pisma Świętego. Święty Antoni, niestrudzony w głoszeniu Ewangelii.
Święty Antonie nawracający grzeszników, Święty Antonie zwalczający występki, Święty Antonie anieli pokoju, Święty Antonie odnowicielu obyczajów, Święty Antonie zdobywający serca dla Chrystusa, Święty Antonie opiekunie uciśnionych, Święty Antonie postrachu złych duchów, Święty Antonie wskrzeszający umarłych, Święty Antonie odnajdujący rzeczy zgubione, Święty Antonie chwalebny cudotwórco, Święty Antonie ozdobu zakonu serafickiego, Święty Antonie odbierający cześć w każdej świątyni naszego kraju, Święty Antonie święty całego świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, módl się za nami, święty Antoni. Módlmy się, prosimy Cię, Panie, niech pomoże ludowi Twojemu ustawiczna modlitwa przez zacnego wyznawcę Twego i doktora błogosławionego Antoniego i niech nas uczyni godnymi na tej Twojej łaski na tym świecie, a w przyszłym obdarzy wieczną radością przez Chrystusa Pana naszego. Kłaniamy się Tobie, święty Antoni, wielki nasz patronie. Prosimy Cię pokornie, abyś z wysokości swej chwale wejrzał na nas i przyszedł nam z pomocą. Ty pomagasz wszystkim, którzy wzywają Twojego pośrednictwa i proszą o opiekę. Nie odrzucaj naszych ufnych próśb, ale wspomagaj nas w naszych troskach i kłopotach. Twoi czciciele znają Twoje skuteczne wstawiennictwo świętego spadwy w odnalezieniu rzeczy zgubionych, ochronie przed złodziejami, opiece nad podróżującymi, niesieniu ulgi w cierpieniu chorym, biednym i zakłopotanym. Z ufnością błagamy spraw, abyśmy dzięki Twojej opiece mieli zawsze silną wiarę, pracowali nad poprawą życia i pomnożeniem łaski uświęcającej. Polecaj nas Najświętszej Marii, Matce Bożej, której zawdzięcza szczególną pomoc w pracy dla zbawienia ludzi. Ty wiesz, jak słabi i nędzni jesteśmy. Wiesz najlepiej, jakie zło zewsząd nas otacza i jak bardzo potrzebujemy Twojej pomocy. Prosimy Ciebie, święty Antoni, abyś nas wspomagał w życiu i kierował ku dobremu Bogu. Wspieraj wszystkich, którzy zwracają się do Ciebie w swoich potrzebach i troskach. Niech wszyscy odczuwają Twoją opiekę i doznają Twojej pomocy, wielbiąc Boga Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Panie Jezu Chryste, utajonym w Najświętszym Sakramencie Ołtarza, oddajemy Tobie nasze serca, nas samych, wszystkie nasze sprawy i chcemy przez przyczynę świętego Józefa, opiekuna Twojego, opiekuna Kościoła, opiekuna rodzin, małżeństw, patrona ludzi pracy, szczególnego patrona umierających i patrona całego Kościoła. Chcemy prosić przez Niego o potrzebne łaski dla nas, o łaskę zbawienia, o dobre chrześcijańskie życie, wychowanie dzieci i młodzieży. Prosimy za ludzi starszych, za naszych rodziców, za tych, którzy najbardziej potrzebują modlitwy. I modlimy się przez przyczynę świętego Józefa za tych wszystkich, którzy o modlitwę nigdy nie proszą, a najbardziej jej potrzebują. Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Ojcze z nieba Boże, Synu Odkupicielu Świata Boże, Duchu Święty Boże, Święta Trójco Jedyny Boże, Święta Maryjo, Święty Józefie, Przesławny Potomku Dawida, Światło Patriarchów, Oblubieńcze Boga Rodzicy, Przeczysty Stróżu Dziewicy, Żywicielu Syna Bożego, Troskliwy Obrońcu Chrystusa, Głowo Najświętszej Rodziny, Józefie Najsprawiedliwszym, Józefie Najczystszym, Józefie Najroztropniejszym, Józefie Najmężniejszym, Józefie Najposłuszniejszym, Józefie Najwierniejszym, Zwierciadło Cierpliwości, Miłośniku Ubóstwa, Wzorze Pracujących, Ozdobo Życia Rodzinnego, Opiekunie Dziewic, Podporo Rodzin, Pociecho Nieszczęśliwych, Nadziejo Chorych, Patronie Umierających, Po strachu duchów piekielnych, opiekunie Kościoła Świętego, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, ustanowił Go Panem domu swojego i zarządcą wszystkich posiadłości swoich. Módlmy się, Boże, któryś w niewysłowionej opatrzności raczył wybrać świętego Józefa na oblubieńca Najświętszej Rodzicielki swojej. Spraw prosimy, abyśmy zasłużyli na Jego orędownictwo w niebie, gdy jako opiekuna czcimy Go na ziemi, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Do Ciebie, święty Józefie, uciekamy się w naszej niedoli. Wezwawszy pomocy Twojej Najświętszej Oblubienicy, z ufnością również błagamy o Twoją opiekę. Przez miłość, która Cię łączyła z niepokalaną dziewicą Boga Rodzicą i przez ojcowską Twą troskliwość, którą otaczały dzieci Jezus. Pokornie błagamy, wejrzyj łaskawy na dziedzictwo, które Jezus Chrystus nabył krwią swoją i swoim potężnym wstawiennictwem dopomóż nam w naszych potrzebach. Opatrznościowy stróżu Bożej Rodziny, czuwaj nad wybranym potomstwem Jezusa Chrystusa. Oddal od nas, ukochany Ojcze, wszelką zarazę błędów i zepsucia. Potężny nasz Wybawco, przybądź sam łaskawie z niebiańską pomocą w tej walce z mocami ciemności. A jak niegdyś uratowali dzieci Jezus z niebezpieczeństwa, które groziło Jego życiu, tak teraz broń święty Kościół Boży od wrogich zasadzek i od wszelkiej przeciwności. Otaczaj każdego z nas nieustanną opieką, abyśmy za Twoim przykładem i Twoją pomocą, wsparcie mogli żyć świętobliwie, umrzeć pobożnie i osiągnąć szczęśliwą wieczność w niebie. Amen. Szczęśliwy, kto sobie patrona Józefa ma za opiekuna, niechaj się nic
niczego nie boi, bo święty Józef przy nim stoi, nie zginie. Niechaj się niczego nie boi, bo święty Józef przy nim stoi, nie zginie. Idźcie precz marności światowe, boście mnie zagubić gotowe. Już ja mam nad kanar słodszego Józefa, opiekuna mego przy sobie. Już ja mam nad wszystko słodszego Józefa, opiekuna swego przy sobie. Ustąpcie szatańskie najazdy, przyzna to ze mną człowiek każdy, że choćby i samo powstało piekło się, na mnie zbuntowało, nie zginę. Że choćby i samo powstało piekło się, na mnie zbuntowało, nie zginę. Gdy mi jest Józef ulubiony, obrońca od każdej złej strony, on ci mnie ze swojej opieki nie puści i zginąć na wieki nie mogę. On ci mnie ze swojej opieki nie puści i zginąć na wieki nie mogę. Gdy mi zaś przyjdzie przed sędziego stawić się wielce straszliwego, bądźże mi Józefie przy sądzie, kiedy mnie Bóg sądzić zasiądzie patronem. Bądźże mi Józefie przy sądzie, kiedy mnie Bóg sądzić zasiądzie patronem. Bądźże pozdrowiona hostyjo żywa, której Jezus Chrystus bóstwo ukrywa. Witaj Jezu, Synu Maryi, Jezus Bóg prawdziwy. Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, święty.